Mifo, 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 da, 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 jena mwene fɛɛ. Mikakɛɛ, mina eni matsɔ ee. Awerɛho tɔ lɛ bi mwe de mwe nɔ na jla mwe babaoo. Ewo mi hela. Mina eni matsɔ ee. Oh. Yesu. Miiya oo, mibɔlɔ ee. Namɔ mana. Deba ye ko abi ee. Mifo, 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 da, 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 jena mwene fɛɛ. Mikakɛɛ, mina eni matsɔ ee. Awerɛho tɔ lɛ bi mwe de mwe nɔ na jla mwe babaoo. Ewo mi hela. Mina eni matsɔ ee. Oh. Yesu, mijielɔ kɔɔyɔɔ tswa. Yoo, maŋbii, maŋbii kɛ toibolɔi fɛɛ, wɔkɛɛ wɔha nyɛ fɛɛ good afternoon. Giving you everybody good afternoon. Then we warmly welcome to our program, ni ji Hidden Secret, a program designed to reveal and also to know oneself and also to realize oneself. And as you know, this program comes to you every Wednesday, every Wednesday, on Omashi Radio Online with me, Nii Bongo, and my regular guest, Doctor Imam Abdullah Sapon. Wɔda Nyɔŋmɔ shi akɛ ŋmɛnɛ hu ekɛ wɔ ebashɛ. Wɔbaaje shishi. Lɛ nɔŋŋ ekɛ wɔ baagbe naa. Ŋmɛnɛ Shɔ, niimɛi ashɔ, naamɛi ashɔ. Ŋmɛnɛ wɔ motivation for the day ji, make hay when the sun shines. Make hay when the sun shines. Agbɛnɛ lɛ hu, bɛ nyɛle momo. Wɔbaa acknowledge mɛi ni wa wɔ, ni wɔkɛ nifeemɔ baa nyɛgbɛ nɔ. Ni ji the gym and boxing fit at the gym, boxing and fitness gym. Anything concerning boxing, agbɛnɛ fitness. Tswa amɛ 0545 193 289. Obaanyɛ obi amɛ jogbaŋŋ, ni amɛgbala mli amɛtsɔɔ bo. Mastermind Multimedia Concept. Amɛfeɔ printing, nyɛkɛke amɛ printing, branding, posters kɛ flyers. Lɛ hu obaanyɛ otswa lɛ 0244 643 647. Agbɛnɛ hu the Iced Kenkey, the gym Iced Kenkey. Obaana oli lɛ, obaanyɛ otswa amɛ 0545 193 289. Agbɛnɛ lɛ hu Keep Sense Graphics. Keep Sense Graphics. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa kɛ wɔ wamɔ. Agbɛnɛ lɛ hu Dap J, Dap J Stationery, Dap J Stationery. Kɛ otao wolo ohe. Mitsɔɔ wolo fɛɛ wolo ni a-use-ɔ yɛ school. Kɛ sɔlemɔtsu mli jio. Kɛ otee Dap J Stationery lɛ, obaana. Obaanyɛ otswa amɛ 0246 645 371, 0246 645 371. Etsɛŋ tsɔ wɔbaahɔɔ ni wɔba. Mitsɔ wɔbaa quick commercial break. Wɔba. Shi bianɛ ona akɛ Doc ebashɛ. Wɔtsɛŋ tsɔ. Miitao maŋa mɛi komɛi ni ji Nii Atukpai, Nii Gɔnti Ajɔ One. Kɛ agbɛnɛ lɛ hu Naa Ode Adenku, ni ji Anyaa Manyɛ, kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni kwɛɔ wɔ yɛ nifeemɔ nɛɛ nɔ, ni ji Teemɔ Mli Sane yɛ Omashi Radio Online. Kɛ wɔhe nyɛ fɛɛ awa awa atuu. Ŋamɔ ko yaha Esther, Sly. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni waa wɔ ni amɛpia wɔsɛɛ. Otamɔ bɔ ni mitsɔ nyɛ miwie, we are going for a quick commercial break. When we come back, wɔkɛ discussion lɛ baaba nyɛgbɛ nɔ. Today na today, nothing you go talk, oh. I can be Adebayo, nothing you go do, oh. Omo see Adebayo, eh. Nothing you go talk, oh. Yoo, maŋbii, gbɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Just came back from that short commercial break. So right about now, we will start our discussion. And as I told you earlier, Doctor Imam Abdullah is already on the seat. Okay, Doc. Biɛ lɛ wɔnyiɛ lɛ fɔŋ ko. Yɛ nɔ jɛ. Bro, Nii Bongo, kɛ tiibolɔi fɛɛ, miiŋa nyɛ fɛɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Wɔmiibi jɔɔmɔ wɔha wɔ maŋtsɛ ni ji Nii Gɔnti Ajɔ, Nii Atukpai, Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ daa, efite maŋtsɛyeli lɛ aha lɛ daa. Ameen, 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 ameen. Yoo, bɛ, mɛi ni kwɛɔ fɛɛ Facebook kɛ ekokomɛi ni fata he, nyɛboɔ toi yɛ website lɛ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔbakpe yɛ nifeemɔ nɔ ni ji Hidden Secret, teemɔ mli sane, yɛ Omashi Radio Online. Ni last week lɛ, wɔ start wiemɔ about Ramadan, ni ji nyɔɔŋ ni wɔyɔɔ mli lɛ, ŋmaahilɛ nyɔɔŋ. Ni wɔkɛ ŋmaa fɛɛ miifee, wɔkɛmiikwɛ ni ji ŋmaahilɛ. Shi last week wɔnyɛ wɔgbe wɔnifeemɔ naa, ŋmɛnɛ wɔbaatsa nɔ koni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaa introduce another nii nɛɛ hu kɛwo mli ni wɔkwɛ bɔ ni etsa lɛ. Doc, before ni wɔbaa start lɛ, first of all, what is Eid? Mɛni ji Eid? Eid lɛ, kɛ akɛɛ Eid lɛ, nyamɔ gbi. Nyamɔ gbi. Ɛhɛɛ. Okay. Nyamɔ gbi. Gbi ni esa ni obɔ mɔdɛŋ ko aahu ni mitsɔɔ akɛ shi otsu nɔ ko. Ni esa ni o harvest nakai nitsumɔ. Nakai gbi lɛ ji Eid day, nakai gbi lɛ ji be ni onya. Oh, okay. Akɛ nɔ ni otsu lɛ, oya ni o harvest, oya ni ona sɛɛnamɔ. Ona, o profit lɛ, oyaana, oyahe o profit kɛ osɛɛnamɔ. Okay. No ji Eid lɛ. No ji Eid lɛ. Okay. Ni Doc, agbɛnɛ lɛ hu, ani esa ni Muslims fɛɛ ni amɛ fast? Should all Muslims fast? Fasting lɛ ni ji ŋmaahilɛ, eji Islam epampin ni ji pillar ekome. Well, it is compulsory. Ona, for those who can fast. Mɛi ni baanyɛ ahi ŋmaa. Because mla fɛɛ mla, condition, mla fɛɛ mla, exceptions yɛ. Sure. Ni wɔ, mɔ ko ni ekolɛ, ebɛ condition kpakpa komɛi ni ebaanyɛ fast. Wɔ amɛ nɛkɛ, anyɛɔ aŋɔɔ akɛ amɛ. Ekɛɛ kɛ gbi kroko ni ena hewalɛ, ekɛɛ ewo nakai nyɔmɔ. Ewo nakai nyɔmɔ. Shi kɛji oyɛ hewalɛ ni obaanyɛ o fast lɛ, ŋmaahilɛ, it is compulsory. Okay, okay. Ni agbɛnɛ lɛ hu, ani fasting yɛ effect yɛ wɔ energy level nɔ lo, yɛ wɔ hewalɛ namɔ mli nɔ lo? Fasting lɛ, kɛ okɛɛ energy level lɛ, bɔ ni miitao magbala mli fioo ji, aloo bɔ ni miitao mana lɛ ji, ani egbɔjɔɔ wɔ, e-weak-ɔ wɔ, aloo ehaa wɔ hewalɛ moŋ, aloo jeee nakai otsɔɔ? Ɛhɛɛ. Last week, miwie nɔ ko akɛ shi willpower akɛfeɔ ŋmaa, akɛhiɔ ŋmaa, akɛfeɔ fasting. Ni kɛ shishinumɔ ko akɛfeɔ. Kɛji onuko nɔ ko shishi ni ofee lɛ, onaŋ willpower kɛ interest ni yɛ mli tsɔ. Ona, shi kɛji onu shishi ni ofee lɛ, lɛ hu sɔlemɔ ni onaa lɛ. No lɛ, ona akɛ onu shishi ni ofee. Wɔ subconsciously ole nɔ ni ofeɔ. Ona. Wɔ jeee nɔ ko ni ebaagbɔjɔ bo, shi ebaanyɛ ona hewalɛ moŋ yɛ mumɔ mli. Ni fasting lɛ hu lɛ, apart from benefits komɛi ni tsɔ sɛɛnamɔ ni wɔnaa yɛ gbɔmɔtso mli lɛ, eyɛ sɛɛnamɔ ni wɔnaa yɛ mumɔ mli hu. Ona, kɛ ole sɛɛnamɔ nɛɛ, namɔ feɔ nɔ ko ni ena esɛɛ ni esumɔɔ? Kɛ otsu nii lɛ, ebɛ tɔɔ bo. Bɛ la tsatsa bo. Shi because ole nɔ ni ofeɔ ni onu shishi ni ole nɔ ni otsuɔ nii hewɔ, otsuɔ lɛ jogbaŋŋ, kɛ la tsatsa bo po obaatsu. Hɔmɔ ye bo po obaatsu. Ejaakɛ ole sɛɛnamɔ ni obaana yɛ. Wɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛ ofee ni onu shishi jogbaŋŋ, ni ole sɛɛnamɔ ni obaana, ofeɔ lɛ jogbaŋŋ, bɔ ni afee ni mɛni, ona esɛɛ. Okay. Ni Doc, agbɛnɛ lɛ hu, ani medical injection, ni ji abui gbuu, efiteɔ fasting lo? Mɔ ko ni bɛ hewalɛ, ni ebɛ condition kpakpa ko mli, ni ji health condition kpakpa ko mli lɛ, mla ko tsɔɔ akɛ shi ehiaa ni ebaahi ŋmaa. Okay. Ona, lɛ ebaa fast. Because obɛ hewalɛ. Ona, soro yɛ hewalɛ. Ni taflatsɛ ekwɛ, bo diɛŋtsɛ o negligence, aloo ani akofeemɔ hewɔ onyɛɛɛ o fast soro nɔ. Dani soro obɛ hewalɛ. Ni ekwɛ esa ni aha bo injection. aloo esa ni okɔ tsofa ko, no nɛkɛ, mijwɛŋ akɛ shi you are exempted. Ona, from mɛi ni miifast. Wa ni obreak fast lɛ, koni mɛni, owo nyɔmɔ be kroko. Ona, fɛɛ akɛmiitrigger nɔ ni atsɛɔ lɛ o sense of purpose. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni obaafee ni obaafee lɛ, esa ni ole purpose ni okɛfeɔ nii lɛ. Oo, minyɛmi nuu Bob Marley kɛɛ mɛni, ekɛɛ, everything has a purpose. Find the reason in every season. Okay. Wekwɛ season mli ni oyɔɔ, obɛ hewalɛ. Ona. Wɔ o reason ni okɛfast lɛ ji, obɛ hewalɛ nɔ ni ofast lɛ. Shi kɛji ona hewalɛ, esa ni nakai nyɔmɔ owo, kɛ okɛfill nakai gap lɛ. Ona, ni tsɔɔ akɛ shi ole nɔ ni ofast-ɔ. Ona, etamɔ ko ni obɛ hewalɛ. Wa ni otswa nitsumɔ ni okɛɛ nitsumɔ bii akɛ shi, obɔ osɛɛ akɛ shi, oo, mibɛ hewalɛ ŋmɛnɛ. Ona, wɔnyɛ maba nitsumɔ. Ona. Obɔ osɛɛ, lɛ hu, esa ni ele akɛ o right ni, akɛ shi mɛni, kɛji obɛ hewalɛ, esa ni oba nitsumɔ. Okay. Ona, obɔ osɛɛ mɛni, ebaaŋɔɔ ekɛɛ bo akɛ, oo, ni obɛ hewalɛ, nɔ ni oba nitsumɔ. Wɔnamɔ naa mɔbɔ fe Nyɔŋmɔ. Nyɔŋmɔ ena mɔbɔ fe mɔ fɛɛ mɔ. Nakai. Wɔ ni ena mɔbɔ, lɛ hu eheɔ eyeɔ akɛ shi, kɛji wɔbɛ hewalɛ ni wɔfast lɛ, Nyɔŋmɔ ebaaŋɔɔ ekɛɛ wɔ. Nakai. Ona, koni be kroko lɛ, nɔ ni yɔɔ mli ji ye anɔkwale. Ona, ye anɔkwale akɛ shi, ni obɛ hewalɛ, nɔ ni ofast lɛ, shi kɛ ona hewalɛ pɛ, nakai he ni ofastko yɛ, esa ni onyɛ owo nakai nyɔmɔ, nakai, ekɔ kɛtsi nakai gap lɛ. Nakai. Doc, kɛji ohi ŋmaa, obaanyɛ oha mɔ ko la? Kɛji mɔ ko bɛ hewalɛ ni ohi ŋmaa lɛ, nii nɛɛ, nyɔmɔ nɛɛ. Bo mɔ ni ohi ŋmaa diɛŋtsɛ, bo diɛŋtsɛ, taflatsɛ, omli nu fɛɛ tamɔ, oho, te feɔ tɛŋŋ bo oha mɔ ko la? Nakai, ona. Nakai, nakai. Shi kɛji eba lɛ, ekolɛ urgent, ona, ehe hiaa efi, ona, akɛ esa ni oha mɔ ko la. Be bianɛ mli ni obaaha la, be fasting ehiaaa bo. Okay. Ona, shi kɛji ohamɔ la ota, be esa ni owo nakai nyɔmɔ. Ona, because fasting lɛ, ataa kɛɛ wɔ akɛ shi fasting lɛ, oti ko ni. It is compulsory. It is incumbent on us. Because nɔ ni wɔ ni fasting lɛ yɔɔ oti haa wɔ, kɛ wɔgbe nɛkɛ wɔsanebimɔ nɛɛ naa, magbala mli jogbaŋŋ. Okay. Nɔ ni wɔ ni fasting efee oti haa wɔ. Nɔ ni wɔ ni, nɔ ni atsɛɔ lɛ, Muslims tsɛɔ lɛ zakat, aloo charity. Ona, giving in charity lɛ, nɔ ni wɔ ni efee oti haa wɔ. Okay. Ona, sɛɛnamɔ ko ni efeɔ ehaa wɔ. Nɔ ko kpakpa ko ni efeɔ ehaa wɔ. Nɔ ni wɔhaa, wɔgive in charity. Aloo wɔjieɔ zakat. Aloo wɔfeɔ nɔ ni atsɛɔ lɛ sadaka. Okay. Ona, nɔ ko hewɔ wɔfeɔ nakai nii lɛ. Okay. Ni wɔnɔ wɔhewɔ. Okay. Ona, jeee punishment ni. Ni jeee offense ko ni, miitsɔɔ akɛ wɔ commit offense ko ni apunish wɔ, nɔ ni akɛ wɔ fast, aloo wɔ give in charity kɛ nibii, dabi. Ni jeee ni ahe oshika yɛ odɛŋ, aloo ahe owala yɛ odɛŋ, nɔ ni akɛ wɔ fast, aloo wɔha charity, aloo wɔjie zakat lɛ. Shi wɔnɔ wɔsɛɛnamɔ hewɔ. Ona, it's a process. It's a process. Within the system. Sure. Ni kɛji obo toi aloo okɛtsu nii lɛ, ehiaa bo nɔŋŋ. Nakai. Wɔkɛ Nyɔŋmɔ asumɔ ni wɔgbe nɛkɛ wɔsanebimɔ nɛɛ naa, magbala mli nɔ ni wɔ ni wɔfastɔ, nɔ ni wɔ ni wɔsɔleɔ, nɔ ni wɔ ni esa ni wɔja Nyɔŋmɔ, nɔ ni esa ni wɔjie, nɔ ni esa ni wɔda lɛ shi. Nakai. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ wɔnɔ wɔhewɔ. Okay. Okay. Shwane nɛɛ miiŋa mli diɛŋtsɛ minyɛmi nuu ni ji Dauda Yara. Dauda Yara, ekwɛ wɔ ni ji Facebook, ekwɛ wɔ Facebook. Agbɛnɛ lɛ hu kɛ Dixon Junior. Wɔkɛɛ shwane nɛɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ be ni nyɛyeɔ, jeee ni nyɛ waste be lɛ shi. It's a great sort of mɛni, education. Doc, how can we channel charity to Ramadan? Or how do we link charity? Charity Ramadan, lɛ, yeah. Mɔ fɛɛ mɔ ni ojaa Nyɔŋmɔ, aloo osɔleɔ, aloo oyaa sɔlemɔ, charity is coupled with Nyɔŋmɔjamɔ. And there's a particular reason nɔ ni wɔ ni charity is coupled with Nyɔŋmɔjamɔ. Ona, ni taflatsɛ, Bible lɛ kɛ Quran lɛ fɛɛ kɛɛ wɔ akɛ shi, love thy neighbor as thyself. Sure. Ona, kɛji Bible lɛ kɛɛ bo akɛ, aloo Quran lɛ kɛɛ bo akɛ, love thy neighbor as thyself. Yɛ Quran mli akɛɛ mɛni, innamal mu'minuna ikhwatun. Akɛ nyɛmimɛi, hemɔkɛyelɔi, mɛi ni heɔ Nyɔŋmɔ yeɔ, nyɛmimɛi ni. Nɔ ni osumɔɔ lɛ, kɛji osumɔɔ, nɔ ni osumɔɔ lɛ, kɛji osumɔɔ onyɛmi lɛ, belɛ esa ni ona akɛ shi, kɛji efi onyɛmi lɛ, esa ni onyɛ owa lɛ. Okay. Because the reason is that mumɔ kome too ji nɔ ni control bo kɛ onyɛmi lɛ fɛɛ. Ni tsɔɔ akɛ nyɛ fɛɛ gbɔmɛi kome too ji nyɛ. Taflatsɛ, kooloo po diɛŋtsɛ akɛ wɔla lɛ mɔbɔ. Okɛ otee ablotsiri lɛ, amɛkɛ kooloo shwɛɛɛ kwraa. Mile yoo ko ni, well, accidentally, mikɛɛ makɛɛ akɛ accidentally, makɛɛ akɛ eje gbɛ. Deliberately lɛ, emɔ alɔnte ewo dustbin mli. Ni camera capture lɛ. Ele akɛ camera capture lɛ. Hewɔ ni atee CCTV lɛ kwɛmɔ, ni ana akɛ yoo nɛɛ emɔ alɔnte wo dustbin mli lɛ, akɛ lɛ tee court. Hewɔ ona amɛkɛ kooloo shwɛɔ, reason being ji, kooloi nɔ naa, mumɔ ni hiaa amɛ, Nyɔŋmɔ mumɔ ni hiaa amɛ. Ona, hewɔ, bɔ ni onɔ ohe, nakai nɔŋŋ kooloo nɛɛ ehe. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ, kooloo feɔ eko. Okay. Oyeɔ nii, kooloo yeɔ nii. Onuɔ nu, kooloo nuɔ nu. Ofɔɔ, kooloo hu fɔɔ. Ona, wɔkana nii etamɔ ni gbɔmɔ adesa ji bo, wɔfee kooloo anisɛɛ anibii. Ona, ni esa, wɔ kooloo hu yɛ right jogbaŋŋ, akɛ esa ni lɛ hu mɛni, akwɛ lɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ kooloo hu feɔ sɛɛnamɔ haa gbɔmɔ adesa in many ways. Ona. Doc, mbo bo toi. Wɔ, mɛni ji osane lɛ po ni obi lɛ? Ejaakɛ, how do we link charity? Yes. Wɔ, enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ charity ni. Ona, ni obaafee onyɛmi ejurɔ. Ona, aloo kɛji onyɛmi ejurɔ po diɛŋtsɛ, kooloo po diɛŋtsɛ, esa ni onyɛ ofee lɛ ejurɔ. Nomɛi fɛɛ charity ni. Ona, wɔ onyɛŋ ni oja Nyɔŋmɔ. Ni Nyɔŋmɔ adebɔɔ nibii lɛ, lɛ onaaa amɛ mɔbɔ. And then how do you expect akɛ Nyɔŋmɔ baana bo mɔbɔ kɛji bo onaaa onyɛmi mɔbɔ? Okay. Ona. How do you expect akɛ Nyɔŋmɔ baawa bo kɛji bo onyɛɛɛ owa onyɛmi? Ona. Akɛ nii nɛɛ, enɛ juɔ nɛɛ, enɛ juɔ nɛɛ. Arabs kɛɛ, "Innal yadayn taghsilu ihdahuma al-ukhra." Akɛ nii nɛɛ, enɛ juɔ nɛɛ, enɛ juɔ nɛɛ. Wɔ kɛ ofee oha mɔ ko ŋmɛnɛ, wɔ bo abaafee aha bo. Wɔ charity lɛ ehia waa. Ni tamɔ ni mikɛɛ, wɔgbala mli, nɔ ni wɔ ni esa wɔfee charity kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, wɔgbala mli, nɔ, nibii, nitsumɔ ni etsuɔ ehaa wɔ. Sɛɛnamɔ ni yɔɔ he. Nakai mɛi ni kwɛɔ amɛfee toiboo kɛha wɔ. Ni Nyɔŋmɔ wie yɛ Quran mli, Quran chapter 2, verse 267. Ekɛɛ, "O you who believe, give in charity of the good things you earn." Ona. "O you who believe, give in charity of the good things you earn, and of what we have brought forth for you out of the earth. And do not aim at giving in charity what is bad." Okay. Ona wiemɔ nɛɛ, shishinumɔ agbo yɛ he waa. Ekɛɛ, o nyɛmɛi ni nyɛkɛɛ nyɛhe Nyɔŋmɔ nyɛye kɛ anɔkwale. Give in charity of the good things you earn. Nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ ni otsuɔ, sɛɛnamɔ ni onaa, ha charity ko yɛ mli. Ni efee sɛɛnamɔ aha mɔ ni bɛ eko. Ona, and of what you have brought forth, and of what we have brought forth for you out of the earth. Odu nii, eko abele. Ona, ni odu abele, abele kome nɛkɛ ni okɛwo shikpɔŋ. Be ni ona etsɔ abele pii. Omɔ kome ni okɛwo shikpɔŋ, etsɔ omɔ pii. Ekɛɛ mɛni? Nɛkɛ nitsumɔ ni Nyɔŋmɔ etsu eha bo nɛɛ, duromɔ ni Nyɔŋmɔ kɛduro bo nɛɛ. Ona, bo hu kɛduro mɔ ko eko. Ona, mɔ ni bɛ eko, ha lɛ eko ni lɛ ena esɛɛ. Ni kɛ obaaha mɔ hu lɛ, kaaha mɔ nɔ ni ehiii. Nyɔŋmɔ ejɔɔ bo, ona atade babaoo, ekomɛi po diɛŋtsɛ owo dɔŋŋ. Nɔ ni owo lɛ, kɛha mɔ ko ni ba lɛ ebɛ eko. Ona, shi kɛ obaaha mɔ, kaakɔ atade ni bo osumɔɔ, ni kɛ akɛha bo ni owo lɛ, bo kɛha mɔ ko ni ewo. Enɛ ji charity ni. Okay. Ona, shi nɔ ni bo kɛ okwɛ ni esa ohiɛ, akɛ bo diɛŋtsɛ efee bo fɛo, ni kɛ owo lɛ fine, shi osumɔɔɔ dɔŋŋ, kɛ no aha mɔ ko ni lɛ hu efee sɛɛnamɔ aha lɛ. Ona, wɔ charity hamɔ, sɛɛnamɔ kpakpa ko yɛ he waa, akɛ what goes round comes round. Comes around. Je lɛ mli ebɔle. Ona, wɔ ni ebɔle lɛ, ni eshɛ mɔ ko nɔ, bo ebaashɛ onɔ. Wɔ charity hamɔ ehia waa during this particular month. Ni jeee month nɛɛ mli pɛ, be fɛɛ be lɛ, esa ni wɔ mɛni, wɔha, wɔ give in charity. Kɛ obaakɔ otsi nɔ ko mli lɛ, mɛi komɛi ni amɛkɛ charity shwɛɔ kwraa. Efeɔ sure akɛ every year, at least, ebaa give in charity. Ebaafee ejurɔ ko, because ele nɔ ni nakai ejurɔfeemɔ tsuɔ ehaa lɛ. Ni mile akɛ shi osanebimɔ sɛɛ efo, shi ma, tamɔ ni miwie, wɔyɛ nibii komɛi ni wɔbaagbala mli. About charity kɛ nɛkɛ maji ŋmai lɛ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, wɔyɛ nibii ni wɔbaagbala mli, ni no hewɔ ni esa ni wɔfee nakai maji nibii lɛ, sɛɛnamɔ ni yɔɔ he, ni no hewɔ ni Nyɔŋmɔ fee lɛ oti. Ona, jeee ni akɛ punish wɔ. Jeee ni ahe ni wɔnɔ ko yɛ wɔdɛŋ. Shi nɔ ko ni kɛ ofee lɛ, kɛ etee aahu lɛ, ona, sɛɛnamɔ ebaanina bo nɔ. Nakai. Nakai. Oh, Doc, season nɛɛ pɛ ni afeɔ charity? Eji Ramadan pɛ? Jeee Ramadan, jeee month nɛɛ mli aloo nyɔɔŋ nɛɛ mli pɛ afeɔ ejurɔ. Shi kɛ mikɛɛ migbɛi fɔ shi mina akɛ Ramadan mli no ona akɛ shi mɛi keɔ nii waa. Kɛji okɛ nii yɛ nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ, because ona akɛ shi afo afee mla ko. Ona, yɛ nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli ni fata Islam pillars ahe, ni ji zakat. Yes. Ona, wɔ zakat lɛ, efata Islam kpampi ekome. Ona, ni kɛji ahi ŋmaa ta, ŋmaahi lɛ naagbee lɛ, ajieɔ zakat. Ona, a give in charity. Nɔ ni a give in charity ji, every year, nitsumɔ ni otsuɔ. Ona, sɛɛnamɔ ni onaa yɛ, every year, esa ni ojie at least 2.5% kɛjɛ mli oha mɛi ni bɛ eko, no ji zakat lɛ. Okay. Agbɛnɛ kɛ oyɛ gold, ona, kã shi yei kɛ hii fɛɛ, especially wɔnyɛmimɛi yei lɛ, enɛ esa ni amɛfee lɛ oti waa, akɛ kɛji oyɛ gold aloo diamond ko kã shi, ni ekwɛ, o use aloo o use, whatever it is. Kɛji oyɛ diamond ko kã shi aloo ornament ko kã shi ni ona akɛ e-value, esa ni ojie zakat yɛ nɔ ni okɛha mɔ ni bɛ eko. Efeɔ sɛɛnamɔ ehaa bo. Enɛɛmɛi fɛɛ, kɛ okɛmiibote mumɔ mli lɛ, e-mean-ɔ a lot. Ni sɛɛnamɔ babaoo yɛ he kɛji ofee. Okay. Jeee Ramadan nɛɛ mli pɛ, jeee nyɔɔŋ nɛɛ mli pɛ ji bɔ ni afeɔ, a give in charity, aloo afeɔ ejurɔ. Okay. Every time adesai esa ni ofee ejurɔ. Okay. Because tamɔ ni miwie lɛ, kɛ ofee mɔ ko ejurɔ ŋmɛnɛ, wɔ, bo ebaashɛ onɔ. Baashɛ onɔ. Ona, yeah, bo Nyɔŋmɔ baanyɛ mɔ ko afee aha bo. Okay. Aloo Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ baafee aha bo be ni bo po obɔleee. Okay. Ona, wɔ Nyɔŋmɔ efo mla ko eha wɔ. Ni nɛkɛ nii nɛɛ kɛ obaakwɛ Suratul Fatiha, the opening chapter of the Holy Quran lɛ, enɛ Muslims kaneɔ daa every day. Suratul Fatiha, amɛkaneɔ daa. Yɛ Fatiha mli lɛ, ayɛ aya ko ni kɛɛ Maliki Yawmiddin. Yɛ Quran translation mli lɛ, aloo interpretation mli lɛ, amɛkɛɛ owner of the day of judgment. Wɔ fɛɛ wɔheɔ wɔyeɔ akɛ judgment day ko yɛ. Okay. Ona, ni nɔ ni afee nɛkɛ wiemɔ nɛɛ oti ji, kɛ akɛɛ din nɛɛ, wɔyɛ din fata Islam he. Wɔkɛɔ lɛ, Muslims tsɛɔ lɛ din Islam. Ni kɛ akɛɛ din nɛɛ, it's about constitutional rules ni govern-ɔ gbɔmɔ adesa, oje nshɛnɛ kɛ onɔ fɛɛ nɔ. Ni adesa fɛɛ adesa, oyɛ o constitutional right. Ona, yeah, wɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ yɛ constitutional right lɛ, o right ji, mɛni, kɛji mɔ ko efi lɛ, ona, esa ni onyɛ owa lɛ. Ni mɔ ni obaawa lɛ hu lɛ, e-right akɛ shi mɛni, esa ni anyɛ awa lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ right ko kɛ. Wɔ, it's your constitutional right akɛ nɔ ni esa ni afee aha bo, esa ni afee aha bo. For example, otsu nii. Ona, kɛji otsu nii lɛ, o constitutional right ji esa ni a-pay bo. Ona. Ni mɔ ni hu bɛ eko hu, bo mɔ ni bo otsu nii ni a-pay bo, lɛ hu e-constitutional right ji esa ni bo owa lɛ. Ona akɛ shi even yɛ wɔjeŋ shihilɛ mli po diɛŋtsɛ, ona akɛ wɔyɛ nɔ ko ni afeɔ lɛ, atsɛɔ lɛ charity fund. Ni every charitable organization lɛ, kɛ owa-watch, government heee bo shika. Kɛ o-register nakai company lɛ, government heee bo shika because ele akɛ ofee nɔ kɛwa NGO, non-governmental organizations. Because ona akɛ shi government bɛ efee nakai nii lɛ ni ekɛwa mɛni, ekɛwa mɛni ji nakai nitsumɔ nɔyaa, ejaakɛ okɛwa mɛi. Ona, wɔ ni okɛwa mɛi, government heee bo shika ko. Wɔ kɛji government, ofee charity organization ko, ni government heee bo shika. Ona mɛni ntsɔɔ, ni okɛ, ni onyɛ okɛ, bɔ ni afee ni onyɛ okɛwa mɛi. Taflatsɛ, kɛji okɛ nakai nitsumɔ, aloo nakai nibii lɛ wa mɛi, mɛni ole ni ofeɔ? Esha agbo diɛŋtsɛ. Etsɔɔ, ohe mɛi right yɛ amɛdɛŋ. Ona, nɔ ni Quran kɛɛ Maliki Yawmiddin lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ constitutional right ni okɛha lɛ, on the day of judgment lɛ, Nyɔŋmɔ baabi bo. Ona, no ji judgment day, judgment day is all about constitutional rights. Ona, o constitutional rights ji esa ni oja Nyɔŋmɔ. Ni kɛ obaakwɛ, maŋ ko maŋ ko bɛ ni prevent mɔ ko from Nyɔŋmɔ jamɔ. Ona point lɛ? Ghana biɛ nɛɛ, wɔyɛ freedom of religion. Because o constitutional right ni. Ona, kɛji government ha bo o constitutional right lɛ, on the day of judgment lɛ, nakai government lɛ sane mli. Wɔ judgment day lɛ, jeee mɔ kome sane ni. Every institution is involved. Ona, is involved. Every organization is involved on judgment day. Every ministry is involved. Every occupation is involved on judgment day. Onitsumɔ ni wɔtsuɔ yɛ je lɛ mli fɛɛ, ekafee wɔ akɛ, there's gonna be a day ni you have to account for everything you are doing. Sure. Wɔ charity lɛ, mɔ ko right ni. Akɛ esa ni mɛni, o giving charity to mɔ. Okɛ ohe nakai, for example, ana bei komɛi po, akɛ nibii komɛi yaa mosque mli ni ajaja kɛ nibii. Ona, nɛkɛ maji nibii nɛɛ fɛɛ, esa ni afee sure akɛ aja lɛ pɛpɛɛpɛ. Accordingly. Accordingly, ni mɔ fɛɛ mɔ ni ohiafo fɛɛ ohiafo ni wɔle yɛ community lɛ mli lɛ, ena esɛɛ. Kɛji aha mɔ ko ni loo fɛɛ ato shia. Bɛ esha ni. Bɛ esha agbo, no ji nɔ ni Muslims lɛ wieɔ akɛ oye la. Because oye ohiafo anii. Ni ohiafo lɛ, Nyɔŋmɔ kɛɛ shikaatsɛmɛi lɛ nɔ ni, lɛ efee amɛ shikaatsɛmɛi. Ni ohiafo hu lɛ efee amɛ ohiafoi. Ona point lɛ? Hewɔ Nyɔŋmɔ kɛɛ mɛni, shikaatsɛmɛi kɛ amɛshika awa ohiafoi lɛ. Because mɔ fɛɛ mɔ yɛ right. O constitution right. Ni o constitution right lɛ kɛ ahe odɛŋ, it is illegal. Okay. Kɛ mɔ ko he o constitution right odɛŋ lɛ, it is illegal. Hewɔ imagine mɔ, kɛji anyɛɛɛ aye nɛkɛ sane yɛ je lɛ mli lɛ, no ji nɔ ni baaba lɛ akɛ atemmuda, aloo judgment day lɛ, aloo kojomɔ gbi lɛ, abaakojo bo. Because ohe mɔ ko right yɛ edɛŋ. Aheee mɔ right yɛ edɛŋ. Kɔkɔɔkɔ. Kɛ ohe mɔ ko right yɛ edɛŋ pɛ, ohe nɔ ni atsɛɔ lɛ e-self esteem yɛ edɛŋ. Ni tsɔɔ akɛ kɛ gbɔmɔ adesa ji lɛ, ohe egbɔmɔ adesa feemɔ ni ji lɛ, ohe yɛ edɛŋ. Ni tsɔɔ akɛ otsɔɔ lɛ kooloo. Kooloo po lɛ diɛŋtsɛ eyɛ right. Hewɔ mɛni ofeɔ gbɔmɔ, bo o-trash lɛ out. Otsɔɔ lɛ taflatsɛ bɔɔla. Bɔɔla po lɛ diɛŋtsɛ ŋmɛnɛ a-recycle bɔɔla. Ahu ni gbɔmɔ adesa ni eye emuu diɛŋtsɛ, ohe right yɛ edɛŋ, esha agbo ni. Hewɔ esa ni wɔkwɛ nakai jɛmɛ jogbaŋŋ. Enɛ hewɔ charity he hiaa, enɛ hewɔ ejurɔfeemɔ he hiaa. Not only in this month, shi every day of our life lɛ, esa ni wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔfee ejurɔ. Ni ji daa kɛ daa, daa kɛ daa, ekpakpa feemɔ he hiaa. Ni charity feemɔ hu lɛ, aloo ejurɔfeemɔ, bo diɛŋtsɛ po esa ni ofee ohe ejurɔ. Nibii ni ole akɛ kɛ ofee lɛ, ebaafee naagba eha bo. Ebaafee sane eha bo. Ona, kɛ ojie ohe kɛjɛ nakai nibii lɛ mli lɛ, it's a charity for you yourself. Okay. Ona, because ejurɔ, ofee ohe ejurɔ. Nibii ni baagba onaa, ni baafee naagba eha bo, ni baaha ni oye awerɛho, ni baaha ni ofee basaa. Kɛ ojie ohe kɛjɛ nakai nibii lɛ mli lɛ, bo diɛŋtsɛ ofee ohe ejurɔ, which is also another charitable measure. Okay. Hewɔ charity lɛ, eyɛ gbɛ babaoo mli ni adesa baanyɛ okɛfee charity oha bo diɛŋtsɛ ohe. Agbɛnɛ okɛfee charity ni ji ejurɔfeemɔ oha mɛi krokomɛi. Agbɛnɛ solo charity ni afeɔ oha onyɛmimɛi lɛ hu. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ fata charity lɛ. Hewɔ wɔkwɛ gbɛjianɔtoo bɔ ni wɔbaaha lɛ ha ni mɔ fɛɛ mɔ ana e-fair share, ona, of that distribution. Okay. Ni Doc, charity nikee pɛ, aloo nihamɔ pɛ ji charity? Jeee nihamɔ pɛ ji charity. Tamɔ ni miwie lɛ, kɛji onyɛ, taflatsɛ, akwadu po ka, akwadu eto ka shikpɔŋ. Ni ole akɛ shi akwadu eto nɛɛ, kɛ mɔ ko na nɔ, ebaanyɛ eshane lɛ ni egbee shi. No ji egbɛi nɔ charity ni. Okay. Ejurɔfeemɔ ni. Okay. Ona akɛ kɛ oba watch Europeans, amɛkɛ charity shwɛɛɛ kwraa. Amɛfeɔ sure akɛ shi ayɛ fundraising ko ni afeɔ every year. Ni kɛ amɛfee lɛ, amɛkɛ ekomɛi yaa Africa. Amɛkɛ ekomɛi baa Africa. Amɛkɛ ekomɛi yaa hei hei ni amɛle akɛ nakai jɛmɛ, people are in need, people are destitute. Ona, gbɔmɛi ohiafoi yɛ jɛmɛ. Ona, amɛkɛ nakai charity yaa nakai majimaji anɔ. Biɛ akɛ mɛni amɛfeɔ nakai nii lɛ, because amɛle nɔ ni efeɔ ehaa amɛ. Amɛle nitsumɔ ni charity lɛ tsuɔ ehaa amɛ. No hewɔ ni amɛtsuɔ nakai maji nitsumɔ lɛ fɛɛ. No hewɔ ni akɛ bei pii lɛ, kɛ atsu aha wɔ lɛ, eŋɔɔ wɔnaa. Kɛ blɔfomɛi kɛ nibii miiba maŋ nɛɛ mli nɛkɛ, eŋɔɔ wɔnaa. Shi wɔbiɔ akɛ wɔ mɛni wɔbaafee. Ona, ni wɔkɛwa mɛi komɛi. Ejaakɛ mɔ ni feɔ ehaa bo lɛ, ena jɔɔmɔ lɛ, ena esɛɛ. Ona, obɔ ŋkɔ bɔ mɔdɛŋ ni obaafee eko lɛ, taflatsɛ, mɛni sɛɛnamɔ obaana? Wɔ enɛɛmɛi fɛɛ is a transformation process. Ona, ni akɛwaa community kɛ society nɔyaa. No hewɔ ni afeɔ nomɛi kɛ nakai maji nibii lɛ. Shi Doc, ani ayɛ mɛi pɔtɛɛ, do you have a specific people or persons who does this job? Aloo mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ baanyɛ, irrespective of age, aloo mitsɔɔ nɔkɔlɛ, akɛ nɔkɔlɛ, nɔ ni yɔɔ, o Doc, onu shishi. Minu bo shishi jogbaŋŋ. Adesa fɛɛ adesa, onaa dromɔ ko kɛ. Ona. Ni ekomɛi po diɛŋtsɛ onaa excess of dromɔ po. Okay. Ona. Nɔ ni baashɛ bo, bo nɔ ni. Kɛ eteke nɔ, aloo fioo ko baka sɛɛ, it's an excess. Nakai excess lɛ, bɔ mɔdɛŋ ni mɔ ko ni bɛ eko kwraa oha lɛ eko. For example, mikɛɛ miiye kɔmi enyɔ. Ona. Ni kɔmi enyɔ, mile akɛ ebaashɛ mi pɛpɛɛpɛ. Shi kɔmi lɛ half ko ka sɛɛ. Ni kɛji miye lɛ, mama tɔ fe nine. Ni minyɛmi lɛ bɛ eko ni ebaaye kwraa. Mi nɔ mikɛ nakai half lɛ haa lɛ. Ona bɔ ni ejurɔfeemɔ yaa lɛ. Aloo miiye kɔmi enyɔ. Mile akɛ kɔmi enyɔ nɛɛ, kɛ miye ekome ebaashɛ mi. Ona, kɛji miye ekome lɛ, esa ni nɔ ni eshwɛ mi ni, mikɛha mɔ ni bɛ eko, ni lɛ ena eko eye. Enɛ fɛɛ charity ni. Okay. Kɛji mi ŋkɔ ŋkome too miiye enyɔ fɛɛ ni mile akɛ ekome baashɛ mi, shi miiye enyɔ fɛɛ matɔ fe nine lɛ. Agbɛnɛ ona, you are being excessive. Sure. Ona, you are going to the extreme. Sure. Nomɛi ji nɔ ni ehiii, efeɔ naagba. Okay. Ekwɛ otɔ fe nine nɛɛ po diɛŋtsɛ, ehiii aha bo po. Oye ni otɔ fe nine nɛɛ, ehiii aha bo. Bo otsui nsu. Ona, okɛ oye ni otɔ, nɔ ni eshwɛ, tamɔ mɔ ni bɛ eko kwraa ni baaye, ni okɛha lɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ hiaa osusuma. Ehaa ni o-grow yɛ mumɔ mli. Ni gbɔmɔtso diɛŋtsɛ onaa miishɛɛ. Ni ale nɔ kɛji ofee jurɔ eko lɛ, mɔ ni ofee lɛ jurɔ, wɔsɛɛ ko ole jɔɔmɔ ni Nyɔŋmɔ baajɔɔ lɛ he. Lɛ ebaakai akɛ be ko ofee lɛ jurɔ ko. Lɔ mɛni, ebaafee bo nakai jurɔ. Ni ejurɔfeemɔ hu yɛ nibii pii mli. Ohiɛ mɔ ko nyɔmɔ. Ona, ni ekolɛ esa ni o-pay mɔ. Shi ona akɛ shi, akɛni mɔ ekɛko bo akɛ shi ni ehia lɛ hewɔ, o-feel like, oh, ma-use nii nɛɛ dã. Kɛ mɔ bi mi dani maha lɛ. Jeee nii kpakpa ni. Ona, jeee jurɔfeemɔ ni. Ni ohiɛ mɔ nyɔmɔ ni ona eko pɛ, kɛha mɔ. Ehia lɛ, ehia lɛ, kɛha lɛ. Lɛ nii ni, kɛha lɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ is a charitable measure. Because mɛni, ofee mɔ ejurɔ. Ale nɔ, kɛji nakai time lɛ efi lɛ, ona akɛ odro lɛ. Shi ni ohiɛ mɔ nyɔmɔ, ni okɛ okwɛ ogbɔmɔ nɛɛ diɛŋtsɛ, o-assume, jeee ni ole po. So you are making assumption. In life, we don't make assumptions, we face reality. Reality ji ohiɛ mɔ nyɔmɔ. Whether mɔ yɛ eko aloo ebɛ eko, ni ohiɛ lɛ nyɔmɔ kɛha lɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ is a charitable measure. Ewaa bo nɔyaa. Ekolɛ mɔ nɛɛ po diɛŋtsɛ kɛ okɛ, okai po akɛ gbɔmɔ nɛɛ hiɛ lɛ nyɔmɔ ni owa-pay lɛ nakai nyɔmɔ. Kɛji nyɔmɔ, nɔ ni o-pay lɛ ehia lɛ, ekolɛ, ekpaa bo back po, akɛ ole nɔ ko, mɔ mi dã. Bianɛ ehia mi, mɔ mi dã. Ona, apart from that, ekolɛ mɔ ko kɛ nɔ ko ha bo akɛ kɛto ha mi. Ona, ni mɔ kɛ nii ha bo ni okɛto ha lɛ, ni nii ehia bo ni o-use nii lɛ, agbɛnɛ kɛ mɔ miiba ni ebaabi bo nii lɛ, naa bo ni ona nii obaha lɛ, ona akɛ etsɔ hiɛgbele. Wɔ nibii babaoo yɛ ni kɛ wɔfee ona, edroɔ wɔnɔ, ewaa wɔnɔ, ni efeɔ sɛɛnamɔ ehaa wɔnɔ. Ni kɛ wɔfee lɛ, kɛ afee naagba. Enɛ wɔfeɔ ejurɔ. Bɔ ni afee ni ale nɔ, wɔsɛɛ ko kɛ oya afi bo lɛ, bo obaana mɔ ko ni ewa bo. Shi Doc, ejurɔ aloo ekpakpa feemɔ, aloo ni kɛ lɛ, ani sometimes, onyɛɔ ofeɔ ni later on, etsɔɔ kpamɔ ehaa bo, aloo etsɔɔ nifɔmɔ, aloo nigbonyomɔ. Kɛji ofee mɔ ko ejurɔ ni mɔ lɛ na, kaafo mɔ lɛ daa mli. Bo ofee ejurɔ ota. Ona. Bo gbɔmɔ ni ofeɔ ejurɔ, ani bo mɔ ni ofeɔ ejurɔ, ani enyɛɔ e-happen akɛ shi, kɛ ofee ejurɔ ta, no mɔ tsɔɔ nifɔmɔ, aloo etsɔɔ nigbonyo ehaa bo lo? Dani obaafee ejurɔ ko lɛ, esa ni okwɛ akɛ bo diɛŋtsɛ ehia bo aloo ehiaaa bo. Ona. Taflatsɛ, bo diɛŋtsɛ esa ni ofee bo diɛŋtsɛ ohe ejurɔ. Ona. No ji self interest lɛ. Ona. O self interest lɛ, kɛ okwɛ no hu ehia, because bo nɔ ko ehia bo. Ona. Onii ni ehia bo ni oshi ni okɛha mɔ kroko lɛ, no, ona akɛ, kɛ owie lɛ, eyaaa mli jogbaŋŋ. Ni ehia bo, bo diɛŋtsɛ ehia bo, bo otee eko. Onɔ otee eko ni ehia bo lɛ, lɛ ogbɛnaa ji esa ni okɔ. Ona. Kɛji oyɛ eko momo, ona, ni ehia bo lɛ, no dani okɛha mɔ ko. Shi kɛji ni ehia bo diɛŋtsɛ, be no lɛ bɛ bo ojɔɔmɔ ni. No lɛ bo odromɔ kwraa ni akɛ dro bo, onɔ ni, onɔ ji no. Ona yɛ. Doc, miitao gbla nɔ ko mitsɔɔ. Mɛni ji fitrana, fitrana. Kɛ mina word lɛ jogbaŋŋ, fitrana, aloo. Aloo fitna. Fitna, yeah, sorry, fitna. Kɛ akɛɛ fitna, nɔ ko ni, kɛ mikpa ba Ga mli lɛ, jeee ni sɛɛnamɔ bɛ he, shi nɔ ko ni feɔ naagba. Ona, aloo ebaafee ahuntoo. Ona, aloo nɔ ko ni baawo bo jwɛŋmɔ. Ona, nomɛi ji fitna. Ɛhɛɛ, nomɛi ji fitna. Nɔ ko ni naagba nɔ ko. Nɔ ko ni yaa ahuntoo. Nɔ ko ni kɛ ofo tamɔ lɛ kɛ oshɔ he. Ona, nomɛi ji fitna. Ni adesa, kaafee nɔ ko ni oshɔ he. Nɔ fɛɛ nɔ obaafee lɛ, esa ni ona he sɛɛ. Ona, shi kɛ ofee nii momo ni onaaa he sɛɛ, belɛ etsɔ naagba eha bo ji no. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ofee nɔ ko, esa ni onu shishi dani ofee akɛ mɛni hewɔ mifeɔ enɛ. No ji sense of purpose lɛ. Akɛ mɛni hewɔ ni mifeɔ enɛ, dani ofee. Ona, nɔ fɛɛ nɔ obaafee lɛ, bi advice aloo information jogbaŋŋ. Ni kaafee tamɔ obaafee nɔ ko ni baafee naagba aha bo momo. No, there is no way ni obaafee nɔ ko ni enyɛ gbɛ kpakpa nɔ ni ebaanyɛ etsɔ naagba aha bo. Nɔ fɛɛ nɔ obaafee kpakpa, Nyɔŋmɔ wie nɔ ko yɛ Quran lɛ mli. Ekɛɛ, "Hal jazaul ihsan illa al ihsan." Ekɛɛ ejurɔfeemɔ, kɛ ofee ejurɔ, ejurɔ ji nɔ ni akɛwoɔ bo nyɔmɔ. Ni ofee ekpakpa, akɛ ekpakpa baawo bo nyɔmɔ. Ona. Wɔ, nɔ ko ekpakpa fɛɛ ekpakpa ni obaafee, expect mɔ Nyɔŋmɔ akɛ esa ni ona ekpakpa. Kɛji ofee ekpakpa, no akɛ efɔŋ wo bo nyɔmɔ. Be no ji agbɛnɛ afee bo esha. Ni nomɛi ji nɔ ni tsɔɔ akɛ judgment day saji yɛ waa. Ona, hewɔ kɛ mɔ ko fee ekpakpa, expectation lɛ ji, kɛ ofee ekpakpa, expectation lɛ ji, esa ni ona enyɔmɔwoo ekpakpa. No lɛ common sense ni. Taflatsɛ, ona, mɔ ko kwraa bɛ ni efee ekpakpa ni expect nɔ ko fɔŋ. Ona, shi kɛ ofee ekpakpa, mɔ ko hu bɛ ni obaafee lɛ ekpakpa, ni ebaafee bo efɔŋ kɛto najiaŋ. Kɛ ona mɔ ko ni efee nakai, no ji, nomɛi ji nɔ ni atsɛɔ lɛ evil doing nɛ. Ni tamɔ ni mikɛɛ evil doing nɛ, ona, no mikɛ gbɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni miifee esha, tamɔ ni mikɛɛ what goes round comes round. Ona, ni ekɛ tee amɛ baabɔle baashɛ nɔ. Okɛ ofee ekpakpa, obaana ekpakpa. Ni ofee efɔŋ, obaana efɔŋ. Oo, Nyɔŋmɔ ajie wɔ kɛjɛ efɔŋfeemɔ mli. Ni eha ni wɔfee ekpakpa daa. Akɛ, mɛni, you reap what you sow. Ona, you reap what you sow. Indians kɛɛ, जैसे सो वैसे बो. Nɔ ni obaadu, no obaakpa. Ona, oo, nɔ fɛɛ nɔ ni obaafee, kɛ ekpakpa ni obaana ekpakpa, ni efɔŋ ni obaana efɔŋ. Doc, what is the best type of charity in Islam? The Islam here, mɛni ji the best type of charity? The best form of charity yɛ Islam here, ni obaajwɛŋ ekpakpa. Positive thinking. Positive thinking. Ona, ni obaajwɛŋ ekpakpa. Akɛ every time, nɔ fɛɛ nɔ ni baaba onɔ, ona, derive mɔ nɔ ko kpakpa kɛjɛ mli. No ni daa nɛɛ miiwie akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni baaba onɔ ji lɛ mli nikasemɔ ni. Ona, wɔ bo jwɛŋmɔ kpakpa, ani jwɛŋmɔ kpakpa hiɔ oyitso mli daa nɛɛ. Ona, Nyɔŋmɔ ekɛɛ kɛ okai lɛ, lɛ ebaakai bo. Wɔ kɛji ofee ekpakpa, mitsɔɔ akɛ shi ojwɛŋ ekpakpa daa nɛɛ, no ji positive thinking nɛ. Kɛji ojwɛŋ ekpakpa daa nɛɛ, ona, ekpakpa ninaa bo. Ona, kɛji ojwɛŋ ekpakpa, ale nɔ mɔ ko fee bo esha po diɛŋtsɛ, kaimɔ akɛ shi signal ko mɔ eha bo lɛ, ni okɛkase nɔ ko. Ona, mɔ ni efee bo efɔŋ diɛŋtsɛ, nɔ ni ebaana wɔsɛɛ ji, ebaana akɛ etsɔɔ bo nii moŋ. Nakai nɔ ni etsɔɔ bo lɛ baafee sɛɛnamɔ aha lɛ nɔŋŋ. For example, mɔ ko ebajɔɔ nɔ ko. Ona, ni instead ni esa ni ekolɛ ofee lɛ esha ko waa, osheee sane oha lɛ. Ole akɛ owo mɔ jwɛŋmɔ. Bo ebaajwɛŋ akɛ, gbɔmɔ nɛɛ mifee lɛ esha. Shi ekɛ ekpakpa moŋ wo mi nyɔmɔ. Otsɔɔ lɛ nɔ ko. Ebaashɛ he ko ni kɛji ena haomɔ ekomɛi kɛ naagbai komɛi, ona, kɛ okwɛ ni ayi ni oyafee lɛ kɛ ebaabi bo advice. Okay. Because nɔ ni otsɔɔ lɛ efee lɛ naakpɛɛ. Okay. Ebaakwɛ sɛɛ ebaabi bo advice akɛ shi ole, mifee nɛkɛ, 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 nɛkɛ. Minaaa naa kwraa. Ni mifee bo nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ. Obaana mɔ ebaa confess his sins. Mɛi pii confess-ɔ. Ekolɛ ole po akɛ efee bo esha ko po. Ona, shi in the end, ebaa confess akɛ bo mifee nɛkɛ, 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 nɛkɛ. Nakai time po diɛŋtsɛ bo obaakɛɛ lɛ akɛ ole nɔ ko, mikɛ esha eke bo. Okay. Ona, because ona lɛ mɔbɔ akɛ nɔ ni efeɔ, efee ha lɛ diɛŋtsɛ. Ona, ni mɔ ko baafee nɔ ko, ni kɛji efee lɛ, ona, ebaashwa ehe later. Because we shouldn't forget akɛ shi oje nɛɛ mli ba, Nyɔŋmɔ ekwɛ nɔ fɛɛ nɔ. Lɛ ji mɔ ni control nɔ fɛɛ nɔ. Nɔ ko nɔ ko bɛ ni ebu yɛ akɔntaa. Ni ewie yɛ Quran mli akɛ, "Inna Allaha ala kulli shay'in hasiba." Ekɛɛ lɛ Nyɔŋmɔ ebuɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ akɔntaa. Nɔ ko nɔ ko bɛ ni ebu yɛ akɔntaa. Wɔ kɛ oheɔ nakai ni oyeɔ, daa nɛɛ ni onyiɛ esa ni ekpakpa yɛ ojwɛŋmɔ mli. That is the best form of charity. Ni obaajwɛŋ ekpakpa daa. Ni okajwɛŋ esha, shi obaajwɛŋ ekpakpa. No mli ji the best form of charity. Kɛ nɔ ni baa ni ofee mɔ ko ejurɔ ji, kɛji ojwɛŋ ekpakpa. Ona, no baa ni ofee mɔ ko ejurɔ. Okay. Ona, nɔ ni haa ni mɔ ko feɔ ejurɔ ji, kɛ ojwɛŋ ekpakpa daa, no haa ni ofeɔ ejurɔ. Kɛji ojwɛŋ esha, egba dani ofeɔ ejurɔ. Wɔ, Nyɔŋmɔ awa wɔ koni wɔnyɛ wɔfee ekpakpa daa. Amen. Doc, miitao ogbala nii nɛɛ mli otsɔɔ wɔ. Mɛni ji sadaka? Ni agbɛnɛ lɛ hu, mɛni ji the best form of sadaka? Sadaka, nɔ ni etsuɔ ji, either e increase-ɔ oninamɔ. Ona. E increase-ɔ oninamɔ, ojɔɔmɔ, oduromɔ, onɔyaa, e increase-ɔ lɛ. Aloo e purify-ɔ wɔ kɛjɛɔ eshai komɛi ni wɔfee. Ona. Eshai komɛi ni wɔfee, tɔmɔi komɛi ni wɔtɔ, nibii komɛi ni wɔfee ni egbala wɔsɛɛ, ni e-create barriers eha wɔ yɛ wɔjeŋ shihilɛ mli lɛ, kɛ ofee sadaka, ona, e-atone nakai sins lɛ. Ona, e-purify bo from nakai sins lɛ, kɛ nakai maji mistakes ni wɔfeefee kɛ nibii lɛ, e-atone bo ni e-purify bo. No mli, no afeɔ sadaka. Ni kɛ obaafee sadaka, afeɔ sadaka ahaa mɛi ni bɛ eko. Ona, those in need, aloo the destitute. Mɔ ni bɛ eko, mɔ ni bɛ he ni awɔ, mɔ ni bɛ atade ni awɔ, mɔ ni bɛ niyenii ni ayeɔ. Nomɛi ji sadaka ni esa ni wɔfee. Ni a-classify nakai maji nibii lɛ fɛɛ as to mɛi ni esa ni wɔfee wɔha. Ona, aloo mɔ ko ni nyiɛ gbɛfaa nɔ, ni eshika eta yɛ ehe. Enɔ fɛɛ nɔ, ebɛ nɔ ko nɔ ko nɔ ko yɛ edɛŋ dɔŋŋ. Nakai maji gbɔmɛi, kɛ ohiɛ nɔ ko, esa ni okɛwa amɛ, nomɛi ji sadaka. Nakai. Okay, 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 okay. Shi zakat lɛ, after Ramadan, kɛji wɔhi wɔŋmaa wɔta, at the end of Ramadan lɛ, ayɛ zakat, ni ji nɔ ni tsɔɔ akɛ, no ji onitsumɔ ni otsuɔ after every year, eyɛ percent ko ni esa ni ojie mli, ni okɛ mɛni, okɛwa ohiafoi. Ona, nomɛi lɛ, eyaa coffers komɛi amli, ni a-distribute ahaa mɛi ni yɔɔ community mli ni kɛ ohiafoi ni. Ona, nomɛi ji nɔ ni wɔfeɔ after Ramadan lɛ. Shi sadaka lɛ, it's ongoing all the time. Okay. No hewɔ ni miwie akɛ, jeee Ramadan mli pɛ afeɔ ejurɔ. Okay. Shi Ramadan lɛ, kɛ ofee charity or giving charity during Ramadan, no ji zakat lɛ. Okay. Shi any other time lɛ, apart from Ramadan mli, ni ji ŋmaa 70 nɛɛ mli ni wɔyɔɔ, no fɛɛ no sadaka ni. Sadaka, okay. Ona, nomɛi fɛɛ lɛ, ejurɔfeemɔ kɛ hani mɔ ko ni ekwɛ, efee lɛ aloo nɔ ko, ekɛ owa lɛ. Doc, mɛni ji sɛɛnamɔ ni yɔɔ charity yɛ Islam, aloo yɛ Ramadan? Tamɔ ni miwie, sɛɛnamɔ ni yɔɔ mli ji. Ona, agbɛnɛ maba nɛkɛ topic, mɛi time lɛ miiya, maba nɛkɛ topic nɛɛ nɔ. Ona, adesa ni abɔ bo kɛba je nɛɛ mli, ona. Yeah. You went through a formation process. Abɔ bo jogbaŋŋ. Ona. Kɛ eshɛ he ko, ona akɛ ohiɛ fɔ. Ona. Ohe feɔ bo fɔ. Ona ohe waa. Ohe feɔ bo fɔ. Ona ohe, o-respect ohe, onu mishishi. Nakai process lɛ mli lɛ, ona, ni wɔba je lɛ, ona, ni wɔba je lɛ. Nibii ni wɔbana yɛ je lɛ mli fɛɛ ha ni ohiɛ kpa nibii komɛi anɔ. Ona, nakai nibii lɛ deform bo. Or from formation process lɛ to deformation process. Okay. Ona, ni bo ni oyɔɔ jogbaŋŋ, ebaashɛ ko ona akɛ o-deform. Ona, or formation process lɛ, ekɛ ebatsɔ deformation process. O-follow mi? Kɛ oshɛ nakai deformation process lɛ mli agbɛnɛ, agbɛnɛ ona akɛ o-deform, onimii yaa sɛɛ, o barriers miiba ogbɛ nɔ. Ona, nibii miifee basaa aha bo kɛ nibii. Nakai time lɛ mli, you are going through deformation process. Ona, ŋmaa 70 kɛ sadaka feemɔ kɛ zakat jiemɔ kɛ nakai maji nibii lɛ fɛɛ, ekɛ e-move bo into transformation process. Okay. Ona akɛ o-go through formation process to deformation process onto transformation process. Ona, nakai transformation process lɛ mli lɛ, jɛmɛ agbɛnɛ, onibii baabɔi ojogbaŋŋ yara agbɛnɛ, onibii baafee ojogbaŋŋ, chance baagbele aha bo, onibii baafee, baabɔi shikanamɔ, Nyɔŋmɔ baabɔi bo jɔɔmɔ, ebaabɔi bo duromɔ kɛ nibii, ona, agbɛnɛ you are going through transformation process. And then after that, restoration process. Agbɛnɛ onibii kpakpai fɛɛ ni elaaje bo fɛɛ baaba back. Okay. Ekolɛ be ko ni ana bo lɛ, ofee basaa, agbɛnɛ ofee fine. Ona, restoration process ni. Oshika fɛɛ bata, agbɛnɛ obɔi shikanamɔ. O business fɛɛ bafite, agbɛnɛ o business lɛ bɔi kpakpa feemɔ, no ji restoration process lɛ. Or we go through all these processes. And anytime ni wɔbaana some hindrances and barriers yɛ wɔ life mli lɛ, nakai time mli ji be ni mɛni, esa ni ofee zakat, ojie zakat, ni ofee sadaka kɛ nibii, ni oja Nyɔŋmɔ, ni ojie Nyɔŋmɔ yi. Ekɛ nakai maji process lɛ kɛ otsɔ mli lɛ, ebaaba, ebaanu mɛni, ekɛbaabo restoration process lɛ mli. From transformation process to restoration process. Ona, okay. Wɔ azumi ni wɔfeɔ kɛ ŋmaa ni wɔhiɛ nɛɛ fɛɛ, it's a transformation process. I can transform wɔ, I can purify wɔ. Ona, wɔ kɛ o go through transformation process lɛ mli lɛ, te obaafee tɛŋŋ ni ona restoration process? Restoration, sure. Ona, because gbogbo mɔ a-form bo jogbaŋŋ, ni bo oba deform yɛ je nɛɛ mli. Through nibii ni ofeɔ, eshai ni ofee. Ona, negligence, kɛ nibii komɛi, nibii komɛi, nibii komɛi ni ofee fɛɛ, kɛ barriers ni o-create oha ohe, mistakes komɛi ni ofee fɛɛ, ekɛ e-deform bo. Agbɛnɛ mɛni, esa ni akɛ bo atsɔ transformation process lɛ mli. Ona, during this transformation process lɛ, esa ni nɔ fɛɛ nɔ ni akɛ bo ewie, esa ni obo toi. Ona, esa ni o obey rules and regulations. Esa ni o follow policies and procedures. No ji diin lɛ, kɛ akɛɛ adiini, adiini no nɛ. You go through mɛni, you follow the rules and regulations. Ona, you obey the rules and regulations, and then you follow procedures and the policies and the guidelines. And during that process lɛ, ona, nomɛi ji mɛni, transformation process lɛ. Kɛ otee transformation process lɛ mli lɛ, jɛmɛ agbɛnɛ Nyɔŋmɔ kɛbawo restoration process lɛ mli. Jɛmɛ onibii kpakpai ni elaaje bo fɛɛ bɛ eba back. Oyi baasɛɛ efee fɛo ekoŋŋ, owo atade kpakpa ekoŋŋ, obɔi shikanamɔ ekoŋŋ, o business baabɔi flourish mɔ ekoŋŋ. Agbɛnɛ jɛmɛ restoration process, agbɛnɛ nibii kpakpai fɛɛ bɔŋ back. Well, if you don't go through these stages, you fall short of something. Nibii baalaaje bo. Ona, no hewɔ ni akɛɛ wɔba jeŋba jogbaŋŋ. Ona, kɛ akɛɛ ba jeŋba jogbaŋŋ, these are the things. Bɔ ni afee onibii kpakpai ni elaaje bo lɛ, ekɛ onine sɛɛ eshɛ nɔ ekoŋŋ. Nakai, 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 nakai. Doc, sane nɛɛ lɛ, mabi sane nɛɛ bo efee mi nakai shi question ni ba, ni ji yɛ Facebook nɔ, esa ni manyɛ mabi ni wɔha eto. Mɔ ko kɛɛ ji, kɛɛ shi maŋkɛ kɛ abaaye nii before abaa fast lɛ, ani ehia akɛ obaaye nii lɛ gbɛɛ ni otɔ lo? Aloo nɔ ko fioo ni baaya musu kotoku lɛ mli ni ebaanyɛ ekɛbaafo be lɛ kɛbata gbɛkɛ? Ni agbɛnɛ lɛ hu kɛji oye nii gbɛɛ ni otɔ, ani esha ni lo? You see, akɛɛ kɛ wɔye nii lɛ, ona. Gbala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ekɛɛ wɔ akɛ, kɛ wɔye nii lɛ, wɔshi mumɔ he. Wɔshi he ni wɔbaanu, lɛ emumɔ, e portion. Ona, oye nii, shi nu portion, ni oshi kɔɔyɔɔ portion. Because nii ni kɛ oye, esa ni onu nu. Ona, kɛ onu nu hu lɛ, esa ni ona mumɔ he. Ona, mi nɛkɛ ni mite shi maŋkɛ nɛɛ, ni mite shi lɛ, mina akɛ time miiya. Ni mina akɛ miyɛ time manu nu fioo. Ona, nu pɛ minu. Okay. Miheee nɔ ko nɔ ko dɔŋŋ. Okay. Shi ona, kɛ ole nɔ ni ofeɔ, tamɔ nɔ ni miwie, it's all about understanding and the concept of what you are doing. Ona, kɛ onyɛ o perceive nɔ ni ofeɔ, ni o understand nɔ ni ofeɔ. Ona, ni oyɛ willpower over nɔ ni ofeɔ. Kɛ obaafee lɛ, waa kwraa. Ni jeee niyenii pii yeli ji ŋmahilɛ, dabi. No moŋ kɛ okwɛ naa moŋ, emaŋ ni ŋmahilɛ afee ewa aha bo. Because kɛ oye nii babaoo lɛ, nɔ ni efeɔ ji ona, ehaa ni gas lɛ faa yɛ omli tsɔ. Well, during the time ni o fast lɛ, bɛ chemical reaction ni take place. Ni niyenii ko bɛ, nu ko bɛ ni onu ni baa push nakai chemical reaction lɛ, gas ni develop yɛ omli, kɔɔyɔɔ ni develop yɛ omli kɛ nibii lɛ. Niyenii ko bɛ ni oye, aloo oye during the time ni o fast ni baa ni push nakai gas lɛ, aloo pressure down. Or what happens is that bɛ pressure yaa ŋwɛi. Ona, because oye nii otɔ, agbɛnɛ niyenii lɛ etsu nii yɛ omli. O follow point lɛ. Follow. Wa agbɛnɛ chemical reaction lɛ ji gas niyenii yɛ omli. Ona, nibii ni esa ni etsu fɛɛ yɛ omli fɛɛ agbɛnɛ ebɔi nitsumɔ. Nakai time lɛ jeee tsofa ko okɛɔ. Ni jeee nii ni oyeɔ during the time ni o fast lɛ, oyeee nii. Onuuu nu. Okɛɔ tsofa. Wɔ mɛni ji nɔ ni baa ni okɛ suppress nakai pressure ni yaa ŋwɛi. Ona, kɛji oye nii light moŋ ni o fast moŋ lɛ, efeɔ easy ehaa bo. Because during the chemical reaction lɛ, nakai time lɛ mli lɛ, ona akɛ gas lɛ faa yɛ omli tsɔ. Okay. Ona, wɔ, enable e survive bo until oba break o fast lɛ. Ekɛ agbɛnɛ kɛ o break o fast ni onu nu, ni oye nii kɛ nibii agbɛnɛ, kɛ agbɛnɛ mɛni pressure, aloo miitsɔɔ akɛ shi chemical reaction lɛ, gas lɛ ni e develop kɛ nibii fɛɛ agbɛnɛ mɛni bɛ ekpeleke shi agbɛnɛ. Okay. Ekɛ onyɛ oshamɔ fine. Ekɛ miitsɔɔ akɛ gas ko yɛ omli lɛ, gas lɛ hu ji kpo fine kɛ nibii. Ona. Shi kɛ jeee nakai, during the time ni o fast lɛ, ebaafee naagba kɛha bo. Wɔ chemical reaction agbɛnɛ e take place. Ona akɛ agbɛnɛ esa ni omli fu fɛɛ, omli efu. Okay. Ona akɛ Bob Marley kɛɛ, an angry man is a hungry man. Yes. A hungry man is an angry man. Ona, the reason is that kɛ omɔ ye bo, ona, chemical reaction ni take up place, kɛ onyɛɛɛ o control nomɛi pɛ, kɛ ani omli efu. But pressure yaa ŋwɛi. Wa small ni kɛ o fast lɛ, oye nii very light. Okay. Ona, ye nii kɛ fruit kɛ ogbolo naa diɛŋtsɛ, asumɔɔ ni oye fruit. Ona, because fruits lɛ nɛkɛ, lɛ onitsumɔ ni etsuɔ ji, kɛ oye fruits lɛ, e shoot insulin lɛ, ewo omli. Okɛ insulin lɛ ba omli pɛ, ekɛ agbɛnɛ mɛni, gas lɛ ni yɔɔ omli fɛɛ mɛni, ekɛ ebɔi lɛ control mɔ. Obaashamɔ kɛ nibii, obaajie gas kɛ nibii, ona. Nomɛi ni wɔkɛɛ breakfast, no ani kɛ breakfast ayeɔ fruits dã, ni anuɔ nu first. Ona, ni e cool nakai gas system, aloo chemical reaction lɛ, ni ji gas kɛ nibii ni e form yɛ omli lɛ, e cool lɛ down dã. Ona, kɛ oto nii ni owo omli gidigidi nakai lɛ, nɔ ni ofeɔ ji, oye oya awui mɔ waa. Obɛ mɔ obaanyɛ oye nɔ fɛɛ nɔ moŋ, shi jeee pii. Dabi, ye lɛ fioo, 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 fioo. Ona, ye nii, ani onii ni afee very light. Okay. Kaaye nii ni heavy. Okay. Mɛi komɛi kɛ amɛgbele amɛnaa nɛkɛ nɔŋŋ, ashi fufui ni aye kɛ nibii, mɛi komɛi po yeɔ fufui maŋkɛ. Ona, edi e passion lɛ sɛɛ. Ona, a passion for food. You see, We should have a passion for fasting and not a passion for food. Sure. Because we eat every day anyway. But fasting is once in a year. Hewɔ esa ni o-passion lɛ afee more, ofee more passionate kɛha mɛni, ŋmaayi lɛ, fe o-passion ni ohiɛ kɛha mɛni, niyenii. Ona, because akɛ ohi ŋmaa. Ohi ŋmaa ji nɔ ko ni osumɔɔ po ni obaafee po dɔŋŋ. Shi akɛni efee akɛ esa ni oye nii, no hewɔ ni oyeɔ nii lɛ. Okay. O follow me? Okay. Shi ohi ŋmaa ji ohi nii lɛ, nii lɛ ohi. Osumɔɔɔ po ni obaana po. Hewɔ mɛni hewɔ esa ni no afee o-passion moŋ fe ŋmaa ni ohiɔ? Ona, well, it's all about the sense of purpose. Nɔ ni hewɔ ni o-fast-ɔ, hani no afee o-priority. Nyɔŋmɔ jamɔ, Nyɔŋmɔ yijiemɔ, shidaa kɛha Nyɔŋmɔ, ejurɔfeemɔ. Those are the things ni esa ni ofee o-priority fe niyenii lɛ po diɛŋtsɛ. What about eshɛ be ko ni obɛ shika ni obaaye nii lɛ hu? No lɛ obaagbo. No mɛni obaafee? Agbɛnɛ kɛ ona passion too much kɛha niyenii lɛ, kɛ ona nii, agbɛnɛ bo obaaju mɔ ko nii nɔ. Okɔ obaaju mɔ ko nii ni oye. Ni nɛkɛ enyɔ nɛɛ mafee nakai nibii. Nɛkɛ nii aju mɔ nii hu. Well, esa ni ona more passion kɛha ŋmaayi lɛ, because that is where obaana, mitsɛ, o-benefit lɛ. Osɛɛnamɔ fɛɛ yɛ ŋmaayi lɛ mli, jeee niyenii lɛ mli. Ona, at this time lɛ, osɛɛnamɔ fɛɛ ni obaana yɛ ŋmaayi lɛ mli, jeee niyenii lɛ mli. Niyenii lɛ, obaaye niyenii kɛkɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ko ni eye faŋ gbɛ ni enaaa nɔ ko, enaaa nɔ ko, enyɛ desert nɔ, ni enaaa nɔ ko nɔ ko eye, nu folo kɛkɛ ebaanu. Shi survival. Akɛ water is life. Obaanu nu fioo ni o-survive. Ni jeee niyenii babaoo. Ona, hewɔ kɛji oye nii ni otɔ fe nii lɛ, jɔɔmɔ kɛfee nakai nyɛɛɛ otsu nii jogbaŋŋ. Nakai ni mɛi hu ni amɛyeɔ nii ni amɛtɔɔ, amɛ po ni amɛtsiɔ time lɛ sɛɛ eya, akɛ eya, oya, oya, oya ni. Ona. A breakfast. Ni kɛfee nakai pɛ, nɔ ni hewɔ ni o-fast-ɔ, onaaa esɛɛ. Ona, ehaa ni ojwɛŋmɔ ahi lane nɔ ni esa ni ehi jogbaŋŋ. Ona, esa ni kɛ o-fast lɛ, ojwɛŋmɔ ahi lane kpakpa ko nɔ akɛ shi mi-fast yɛ nɔ ko hewɔ. Ni esa ni ona nakai nii lɛ sɛɛ. Nakai. Ona, kɛfee nakai, o-prioritize-ɔ ŋmaayi lɛ fe niyenii lɛ. Nakai. Lɛ kɛji nakai, obaana, obaanu hɔmɔ lɛ waa, because no otaoɔ, no onaaa. No onaaa ni akɛ ohi ŋmaa, no ohi ŋmaa, no shwane mli fɛɛ, shwane mli fɛɛ, onyɛɛɛ onu nu kɛ nibii, agbɛnɛ te obaafee tɛŋŋ? Ebaana omaye bo moŋ more, because ojwɛŋ niyenii, shi niyenii lɛ baaa. Nakai. Shi niyenii kɛ ojwɛŋ moŋ ni ojwɛŋ ŋmaayi lɛ moŋ ni nibii ni esa ni ofee ni esa ofee nomɛi moŋ, oja Nyɔŋmɔ, ojie Nyɔŋmɔ yi, okane Quran, o-try ni okase nɔ ko, ona, ni ebaafee sɛɛnamɔ aha bo, ofee jurɔ kɛ nakai maji nibii lɛ moŋ lɛ, ehaa ni kɛfee nakai onuuu hɔmɔ lɛ. Kɛji nakai obaanu hɔmɔ lɛ waa, ejaakɛ mɛni hewɔ, no hewɔ ni, no ji nɔ ni ojwɛŋ, ojwɛŋko ŋmaayi lɛ he. Wɔkafee niyenii lɛ wɔ priority. Niyenii lɛ wɔbaaye moŋ nɛ. Shi wɔkafee no wɔ priority during this month. Wɔkafee niyenii yeli lɛ wɔ priority. Wɔha ni ŋmaayi lɛ moŋ ahi wɔmli, ni wɔnyɛ wɔfee ni ekɛ hewalɛ kɛ nɔyaa, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔŋɔ fɛɛ, wɔnine baashɛ nɔ ekoŋŋ yɛ Nyɔŋmɔ gbaa mli. Okay. Amen, amen, amen. Dɔ wɔbi efee be. Ofainɛ mɛni ji o final word? Mi final word ji, nɛkɛ nɔ nɛɛ mli lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ, efeee folo kɔkɔɔkɔ. Ni Nyɔŋmɔ ekɛɛ e-promise wɔ ni ebaa-fail wɔ, ebaa-fail e-promise. Kɔkɔɔkɔ. Kɛ e-promise po, ebaa-fulfill e-promise lɛ. Okay. Ni Nyɔŋmɔ ekɛɛ emale ko dã. Nɔ ni eyɔɔ yɛ Quran mli ji, ekɛɛ, أعوذ بالله من الشيطان, ekɛɛ, ومن أصدق من الله قيلا. Ekɛɛ namɔ yɔɔ anɔkwale fe lɛ Nyɔŋmɔ. Wɔ Nyɔŋmɔ kɛ e-promise bo nɔ ko ebaafee. Ebaa-fulfill nakai promise lɛ. Wɔ nɔ ni ŋmaa ni mawo ji, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ, esa ni wɔna wɔle akɛ we are sowing a seed which brings immense reward. Wɔmiidu nɔ ko nakai nɔ ni wɔduɔ, ekɛ jɔɔmɔ kpakpa ko baaba ŋmɛnɛ kɛ wɔ fɛɛ. Nakai. Wɔ efeee folo kɔkɔɔkɔ. Nakai. Eko kpakpa ni wɔfeɔ, Nyɔŋmɔ ni wɔkaiɔ, Nyɔŋmɔ he ni wɔjieɔ, ejurɔ ni wɔfeɔ fɛɛ nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ, Nyɔŋmɔ e-promise wɔ akɛ efeee folo kɔkɔɔkɔ. Efeee folo kɔkɔɔkɔ. Ekɛɛ, وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Ekɛɛ kpakpa fɛɛ kpakpa ni wɔbaafee yɛ je nɛɛ mli lɛ, Nyɔŋmɔ kɛɛ ekɛbaato eha wɔ. Nakai. Wɔ nɔ ni wɔfeɔ nɛkɛ nyɔɔŋ nɛɛ mli lɛ, efeee folo kɔkɔɔkɔ. Yoo. Wɔ Nyɔŋmɔ ajɔɔ wɔ fɛɛ. Ameen, ameen, ameen. Ni wɔsɛɛ afee aba ni na wɔ, ni wɔfee fe nɛkɛ po. Ameen, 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 ameen. Yoo, maŋbii kɛ toibolɔi fɛɛ ni kwɛ wɔ, ni ji nyɛkɛ wɔ bakase nii yɛ nifeemɔ nɛɛ nɔ. Wɔkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ, ŋmɛnɛ hu be eko ni. Shi bo ole, time lɛ mɛɛ, time is continuous, nakai dog kɛɛ lɛ eya. No, biɛ ji he ni wɔkɛ wɔnifeemɔ baawa ŋmɛnɛ. Shi before ni wɔbaaya, once again, wɔbaa acknowledge ni ji mɛi ni wa wɔ ni wɔkɛ nifeemɔ baa nyɛgbɛ ni ji The Gym Boxing and Fitness Gym. Nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ ole about boxing, kɛ agbɛnɛ lɛ hu fitness, obaanyɛ otsi obɛŋkɛ amɛ. Agbɛnɛ lɛ hu Mastermind Multimedia Concept, lɛ hu efeɔ printing, branding, posters kɛ flyers. The Gym Ice Kenkey, obaana ole lɛ. Agbɛnɛ hu kɛ Keep Sense Graphics, lɛ hu ewa wɔ nifeemɔ nɛɛ nɔ. Agbɛnɛ lɛ hu Jenny's Pizza, Jenny's Pizza, lɛ hu ekɛɛ buy a pizza from Jenny's Pizza at 50% discount. That is the Tsemu Pɛ promotion. Buy at half price from 12 to 6 p.m. every Monday to Thursday. Obaanyɛ otswa Jenny's Pizza yɛ 0268 595 222. Jenny's Pizza, ekɛɛ tsɛmu pɛ oo, tsɛmu pɛ. Yoo, bɛ maŋbii, biɛ nɛɛ ji he ni be baaŋɔ wɔ ni wɔkɛ wɔnifeemɔ baagbe naa hewɔ. Kɛ nyɛnu wɔhe dɔŋŋ, wɔkɛɛ akpe wɔ ekoŋŋ.